o te moana e papaki mai ana. Ki te whenua o Ngāti Kura, Ngāti Torehina. Kia pūmau, kia pūmau, nei anō ahau. Ki te karangara, he tohu, he tohu. He tohu, he tohu, e mata tonu ana ngā uri. E te tī, e te tā. E te tī, e te tā, tū mai rā whakarara te maunga. Ara e rere mai nei. E rere mai nei, ko Pāteretere. Pati, pati tō hope, papaki kau ana. Pati, pati tō hope, papaki kau ana e. Atu te waka, tere waka. Mate, mate a one, e iwi o Mātaatua. Ara i heke mai nō. I heke mai nō, te rangatira a Puhi. Pūmau, pūmau. Pūmau te haki o Motukawanui e. O Motukawaiti, hei, ha. Tū tonu te whare o ngā Puhi. Ki te mana ki aroha o ngā toka tūmoana. E kara, e kore e neke, he tohu, he tohu, e mata tonu ana ngā uri. Āe, tēnā rā koutou e te iti e te rahi. Tēnā rā tātou i ngā tini mate o te wā. Āe, i tēnei wiki hono, ka tuku ahau i taku poroporoaki kia rere haere ki ngā kokonga katoa o te ao. He nui ngā mate, hāunga o Aotearoa engari o te ao whānui i tēnei wā e homa. Ko ngā pakanga o Tarawāhi, tērā i tū rā ki Ukraine e haere tonu nei, e hia 10,000, 100,000 rānei ngā tāngata kua mate mai roto i tērā parekura. I muri mai i tērā, nā ko ō Hiruhārama, i ngā wiki tata nei, ā, me te maha atu. Nō reira, kotahi tonu te poroporoaki mō koutou katoa, hui tahi mai hoki ki ō tātou ake o te kāinga nei o Aotearoa. Nō reira, koutou kua hoki atu ki ngā rua hakuutu o ngā mātua tupuna, okioki mai i runga i te rangimārie. Nā, i au e poroporoaki nei, tērā nō pea tētahi tūpāpaku hei tangi mā tātou, ko te rōpū Reipa. Tūpāpaku rawa. Kino, nē? Kino tērā kōrero, nē? Te anga nei, ko hea au ki ngā iwi katoa. Me mea horakau anō, ka pērā ngā rā tata nei. Kia mōhio koutou, nā kore ana tātou mō taku pōtae, taku āhua hou. Ko rau kia whaia moe, tēnā koe ko hoki mai nei koe i te ngaro. Tēnā koe, kia ora. Mai te ngaro ka kitea. Tō tātou kuia ko hoki mai, E, ko te take i tono ai ahau e me homai e pōtae, hei kakau mōku i tēnei terenga o nā wai teka hi anau kia rite ki a ia te muramura, nē? E, tētahi titiro ki tō tātou whare hou. Haramai te piki ake o te ātaahua, nē, o te āhua. Kua puta mai tātou i te pō. Nō reira, me haka moemiti ka tika. Tahi ka tuhi mai te tahi tangata ki taku whārangi pukamata, e, te tai o ngā hakaaturanga o ngā wiki tata nei, He, he kōrero kino nei te wairua, pēnei, tangohia tō pōtae. Oh. Pērā ki ngā kōrero, nē? Oh. Nā, paia tonu te ate au. Ka pai. A te takiwā, he take kōrero tērā, mā tātou. He aha ngā tikanga, ngā ture rānei, Kei tēnā, kei tēnā o tātou mō te tiaki i tāna anō whārangi pukamata, nē? Nā te mea, kei konā ētahi kēhua. Kei konā e tae kē. A moko nei ho! 100,000 tāngata. Taku aroha moko nana ki au te korero e mo oku nei raruraru. Tika tonu. E ai, pēnei ana taku titiro ki ngā kōrero pērā, mehemea e tuku mea mihi mai ana, nē, ngā tohu nei, e like, pai tērā, me me hī ana te tangata ki te hakahē i a au, i taku kōrero rānei, pai tonu mēnā ka tuku mai ia i taua tohu, kia mōhio ai au tauto, ahakoa he hakahē tāna, e tautoko ana ia i te kaupapa, nē. Engari mehemea he amuamu, He hāngurunguru mō te hāngurunguru noa iho te take, kāore taua tohu e tae mai ana, paia tonutia atu. Pai. Āe hoki. Pai. Hei, 60,000 tāngata e aru ana i te mea nei, nē? Māku e kī atu ki a koutou, i roto i ngā tau e whā e rima e tū ai taku whārangi pukamata, ko te hunga ko Pei e Hau, e kore e eke ki te 50. Oh, kia ora. Hei, hei, ko te mea pai o te kuare nei, haere pai tonu ngā mea katoa. Rawa moe o ana kēna whārangi puka mata. Rawa moe ana pē, pē atu tiro tiro tau, pai katoa ngā mea. Oh, ka pai. Tukuna kētia mai ngā tāwai ki a ia. Mana e kawe. Tuku mā te kupu pā. Nā ngā wiki tata nei, ka mea tau ki te iwi, ā, ka nui pea ēnei kōrero pōtitanga, engari, Engari. Engari. Engari, te nui o te waipuke kua papaki mai ki runga i tēnei motu, te nui o te huri o te tū o tēnei whenua a ngā tau e heke mai nei, ka tika anō kia hakaputa hakaaro tātou, nē? I muri mai i te pōtitanga kua tū he kāwanatanga hou. Hena, ko wai e hiahia ana, māna e pākaru ngā kōrero? Tēnā koe moko. Pai hoki mai A Mao ko Tamati me tūpato i te mea me, me tae tonu atu ai Mao ki tēnei kawanatanga hou, ki te patipati atu, ki te pinono atu, kia homai anō mai te pūtea ki tēnei rohe, nō reira, me hanga tūpato tao, engari I runga anō i te mea e tukuna ana tēnei kōrero mā te reo Māori, kia ora ka pai tonu. Oh, wētahi o rātou e whai whakapapa Māori ana kia tupato. Oh, moena koe, ko whakautu Māori kē mai te ipurangi ināianei. Tērā AI e whakautu Māori mai ana. Mā taku pai. Āe. Engari. Hanga, pai, pai ana mehemea i tika te reo e hoki mai ana. Nā, horekau e tika ana. Horekau e tika ana ki tāku. Um, Reo o runga. Ā, nā Moko Tepanea ake, ake tērā kōrero. Hei, mataku atu tērā kōrero e te, e te, e te whakahē te kāwana. Koutou o runga, horekau wāku kōrero pērā mō koutou. Nō aroha pai au ki ngā iwi o runga. Ka mutu, mataku, he tino mea mataku ki au tēnei, tēnei pokea e tātou e te kaikiri. Tēnei kāwanatanga e whakakore nei i ngā hunga Māori. Ko tāku tino ware atu, tāku tino ware atu, pēhea tonu tō tātou kaha ki te tū māia, te tū Māori mai. I te mea ko taunga kē tātou te tatari kia homaingia e pūtea, ko taunga kē tātou kia titiro mā kāwanatanga e whakaae mai, āe, pai ana tō reo Māori, pai ana tō kura Māori, wērā momo mea. Ki ahau, ko te wānanga nui, whakatūngia e Pāremata Māori. Oti atu. Koe tērā tētahi o ngā āhuatanga o te Tiriti. Koina tētahi o ngā kōrero i kitea e ahau ki te Pukamata, ko tēnei kawanatanga hou, ki te kōrero rātou i, ki te hīkoi rātou i te kōrero kua puta i roto i te wā o te patipati pōti. Ka pai anō tēnei hei mea haka kotahi anō ai i a tātou te Māori, hei mea haka pakari anō ai i a tātou te Māori, hei mea, he aha, he wero pai kia mahara anō ai tātou me pēhea anō tātou e tū Māori mai. Tū, āe, kia ora. Engari me tatari tonu kia kite atu pēnā ka kino rawa pēnei i te whakaaro. Tā rātou e kōrero nei i te wāhanga patipati pōti. Hei tāpiritanga atu ki tēnā, ko kite au hoki i wētahi kōrero, oh, Pukamata, nē, he wāhi pai mō te kimi kōrero. Nā. Whaea moe. Nā, tērā ētahi... Ka Māui tō tautoko i tētahi o waua pāti, e hia mano mai ngā kai whai atu i a, i tō, i tō tātou whārangi. Koni atu i te 70,000. Mēnā ko Pōtiki e wai, nā ko rerekē. Yeah, wētahi e mea ana kaua e, kaua e waiho mā te kāwanatanga, tō kaupapa reo, tō wānanga, tō whakapapa, ēnā mea katoa e tautoko kei te kapu o ō ake ringa tēnā momo taonga. Nā, kei konei tonu tātou e kawe ana i tēnā tūāhuatanga. Āe. Ko te whakaaro mō tērā e pai ana, engari ko te whakatinana i tērā, kei reira te uauatanga. Ka whakahaere koe i tō wānanga, mehemea ko ngā rā o mua, ka haere mai koe me tō tini baked beans, ka haere mai a Waiarani me tana poaka me wana kai, i tēnei rā, i te kā pōhara ngā tāngata, pōhara kore pūtea nei, engari pōhara whakaaro nei anō hoki. E taea, e taea te whakaaro, oh, engari ko pēnei i a koe nei, ko whakahaere ngā runga ipurangi, ngā mea katoa, tērā reo Māori. Utu kore, tēnā. Āe. Āe, ētahi kaupapa e pēnā ana, ētahi, ā, ko taua kōrero rā anō mā te huruhuru ka rere ai te manu. Nā, pēnei me tēnei, tae anō, ka mutu taku kōrero mō te haka mīharo ki te āhua hau o te whare nei, ehara i te mea e, he mea hōmai noa mai. Engari nā ngā tari kāwanatanga i tautoko, i kake ai tēnei kaupapa ki tērā taumata. Nō reira, nā poroporongia te tautoko i ērā momo kaupapa, ā, he raruraru anō kei konā mō tātou. E tika anō ki tō kōrero, ka hakamomori tonu tātou, hako pēhea. Ki te tuku tonu i tō tātou reo, ki te tū Māori tonu, ki te hāpai tonu i ā tātou tikanga i roto i ō tātou whānau, e kore tērā e rerekē. Engari he āwhina nui te huruhuru mō te hakatutuki i ētahi o ngā moemoeā. Āe, tika. He koi te Māori mō te hakarite i te tai atu huarahi, nē? Nā, ka porongia te huarahi, ka rapu i te tai huarahi pai ake kia kōkiri tonu ngā kaupapa nei. He, he ai ki taku, taku kuia, he toa pāhekeheke tātou, he rite ki te tuna i tāna. Tae atu, paoro atu ki te kōhatu, ko... Haere tonu. Haere tonu, haere tonu. Karo. Me, me pono ke au e hanga mataku ana au. Ai. Mataku pai. Kua, ka hakaro ake au mō tēnei kaunihera e, e tū nei au hei mea i tēnei wā nei. Hui, i roto i ngā tau e whā ko hipa nei, tirohia te rerekētanga. Kua tino e hia kē ngā hōkai hakamua, kua pēnei anō te kāwanatanga, tō tātou whenua o Aotearoa. Ko taku mataku kē Nā, kua huri te kāwanatanga, ko ngā pāti o roto, he mea e hia kē ngā kōrero kaikiri kua puta i a rātou. Ki te haka tinana i wērā momo kōrero, e hia kē ngā hōkai haka muri. Nē? Nō reira e pouri ana, e mataku ana, engari e, ka taihoa pea ka kite atu he aha ngā mea ka hīkoingia e rātou, ngā ka mahia e rātou, tahi au ka mōhio ake. Engari i tēnei wā nei e hanga noho mataku ana au, ā, taku ankara nei i a Tāmati, ko Whai Tūru ki te kaunihera, ko tētahi o ngā kōrero kua puta i wēnei pāti kua noho hai kāwanatanga i tēnei wā, ko te, ā, tango kē mai i tērā, i te ture e whai tūru ana a Tāmati ki taku kaunihera. Te ture mō ngā wāri Māori e mea ana rātou, nā, ka hakarērea tērā. Nō reira, e mataku ana au, engari ka, kua rite anō hoki ahau ki te whawhai ki te, ki te mea me whawhai. Āe. I pērā kē tō hau ki te kaunihera nei. Kei konā te pātai ki a koe, kia kaurua tahi pea kaunihera nei, mehemea kua pērā te huri o te hinengaro o te iwi whānui, ka pērā hoki te hinengaro o Te Tai Tokerau whānui ki tōna kaunihera. I muri i te 2 tau, ka tohua hautia te mea, ā, me ngā kaikaunihera anō hoki a taua wā. Pēhōti o Kaurua Hākaro, he huringa tēnei kua tau ki runga anō hoki i te Kaunihera Māori nei, mea anau ko te Kaunihera Māori tēnei o Aotearoa. Hoi nei anō pea te kaunihera pēnei i te tokomaha o ngā Māori, o ngā Māori kei roto. Nō reira, mehemea koia tēnei ko te wairua ko tau ki runga i te motu whānui, Ā, ka mutu ehara i te mea ko tētahi pito kotahi noa iho e kape ana i taua wairua, ko te motu katoa, ā, kua hakararuraru i a Kauru. Ka mōhio i roto i ngā tau e rua nei. He aha Kaurua kitenga i roto i a Kaurua kotiti haeretanga i te kāinga nei? E kite ana Kaurua i tērā tū hinengaro i roto i te iwi o konei? Ka rereki ki ia kaupapa wētahi e pakohatu mai ana ki a mātou ngā kaikaunihera Māori, anō ko rātou te hunga kīhai i pōti, engari ka kaha tā rātou tāwai ki a mātou. Hoi nō wētahi e kaha tautoko ana, e whakanui ana i ngā mahi kua tutuki kē, hoi nō, he nui tonu ngā mahi kei mua i a mātou ngā kaikaunihera, he rerekē pea kia moko hei kahikā, ā, Mohio, pāhi ana tātou katoa, ko te hunga Māori he koretake mō te tuku pōti, nō reira pēnā ka huri anō ki ngā pōtitanga motuhake i roto i ngā kaunihera ko kore whai tūranga ngā, ngā wāri Māori me kī nei, ā, e kore rawa pea a Tāmati, a Babe, a Penetaui, a Whaehora e hoki anō hei kaikaunihera nā runga i te kaha, i te ngana o te hunga Pākehā ki te tuku pōti mō tā rātou ake tangata me kī nei. Āe. Koe hoki tēnā te raruraru ki te kōrero mā ko Hinewai Naini tata nei, koe tēnā te raruraru o te democracy, e kore tātou e eke ki runga, i runga i te torutoru o ngā tāngata. Hāunga anō mō te, mō te kaunihera, te nui o te Māori i roto i Te Tai Tokerau, tōna, tōna tikanga kia eke tonu ngā pōti Māori ki runga noa atu i ngā pōti Pākehā. Mm. Engari, nā te kore o ngā Māori haere i te pōti, engari ā nama nei, mm. he nui tātou i roto i te Tai Tokerau nei. Um, o ko te nuinga kētanga o te 51 paihēneti tātou o tēnei rohe he Māori, engari me mahara anō hoki te Māori, te nuinga kētanga he tamariki. Mm. Kāore anō kia tae atu ki te taumata, ki te kaumātua kia tuku pōti. Nō reira moko, ko tāku poropiti tēnei, me, me, me pēnā ana, nē, tētahi hāwhe o Te Tai Tokerau Māori, tētahi hāwhe he Pākehā. Ahakoa ina turakina ēnei tūru Māori ā-kaunihera nei, kei a tātou tonu te kaha ki te kohi tangata Māori ki aua tūranga, nē, kia rite tonu ai ki te tokomaha e tū nei i tēnei wā. Nō reira, ki tāku nei titiro, ko te mahi nui mā koutou, ono mā tātou o te kāinga nei a ngā tau e tū mai nei, he whakamahara i te iwi, ehara tēnei i te pōti ā-motu, motuhake te tū o Te Tai Tokerau, Me puta mai koe i tō kōhao ki te tuku i tō pōti. Ki te tuku i tō pōti, nē? Āe, tika. Tētahi atu mate pea i roto i wēnei pōtitanga, nā te mea kua hau atu a Nāhinara me Act hoki, tētahi mahi ka kitea tātou i roto i ēnei tau e toru, ko ngā taimahatanga nui Kei runga i ngā whānau e rongo kē ana i ngā taimahatanga, ka kino kē atu. Te nui o te utu o ngā whare noho, te ka piki te utu o ngā rēti, nā, ka huri mai te iwi ki te, ka riri mai ki wēnei e noho ana ki ngā kaunihera anō nei nā rātou. Ko rātou ngā mea, engari nā te kāwana kē. Nōku te hē mō ngā mea katoa te Tai Tokerau. Rakau koutou i pānui i taku whārangi pukamata. Engari. E ua ana nō Moko te hē. E whiti ana tērā o nā Moko te hē. Whakapono ana au Hinewai, ka taea e te whakahoki anō i ngā iwi nei ki roto o te kaunihera hei māngai mō tātou. Me hoki. Nā te mea ki tāku mātakitaki e mārama ana ngā iwi o te kāinga nei he taonga tēnei kei a tātou. Kaua e moumoutia. Āe. Engari, ko, e mea noa ana au ko tētahi atu ā, ngaru ka papaki mai ki runga i a tātou ko te ā, piki haere o te utu o ngā mea katoa, nā, ka, rawa, ka nui ake ngā whānau e noho rawakore ana, ka nui ake pea ngā mea e noho kāinga kore ana, ka nui ake ngā mea e hoko ana i ngā kai hei hoatu ki ngā tamariki haere ana ki te kura i te mea e whakakahorengia ana ngā lunches in schools, wērā mea katoa, ka whakataimaha i ngā whānau. Nā, ka, Āe, ka, ka rapu rongoā e, e whakaae ana au, me hoki wēnei toki ki roto i wērā whare hei māngai. Um, engari e, e tino moe ana au, ko ngā hua o ngā mahi, ngā iwi kaikiri rā, ko te, ko ngā mea ka rongo i ngā taimahatanga ko tātou anō, te Māori, ko tātou te Māori. Horekau he aroha ki te iwi Māori i roto i tērā whare i āianei. Ko tōku kōrero ki tōku whānau i nanahi, nanahi tata nei, ka mate tātou. Ka whakakorengia, ina whakakorengia ngā hauora Māori, mm. Āe. Ā, ka hoki tātou, ia, ko, ko tīmata te, te kitea o te rerekētanga o te hauora Māori. Ia, ko piki ake te hauora Māori, ko kaumātua haere te, te Māori, ērā momo kōrero katoa. Ina whakakorengia ngā āhuatanga o te, o ngā hauora Māori, ka hoki anō tātou ki ngā mea e weriweri nei te ao Māori i runga i te kore tae ki ngā rata, kore tae ki ngā hoipere, kore, e, kore wera mea. Yeah. Te utu mō ngā, mō ngā pire, mā rongoa. Me mahi koe tae atu ki te 67 tau te kaumātua. Koina tētahi o ngā momo kaumātua. Oh no, tērā 2044. I rongo koe tērā? Oh, nē. Ai. Nō reira, ko pai koe ahau nei nō. Ko pai noa atu au, ko... Ko Paere kē. Ko Paere kē tērā. Kau au e whakapono ana ki tērā e taku kāinga. E mahi, e mahi tonu nei. Ko ia kī nei wana pēke i te moni, e kaha nei ia ki te kotiti haere. Ko nā wai teka i te tai ringaringa, ko te kāwanatanga i te tai ringaringa. Whaia. Nō, nō reira ko te rongoā, nē. Ko te rongoā, hāunga te hakatū i tā tātou ake whare paremete, he moemoeā tēnā. Me waiho tēnā i take kōrero mō tōna wā. Engari mō te taha whakahaere i te whenua ā-kāwanatanga nei, kua tū he kāwanatanga hou, ko te rongoā Hakapiki anō i te ora ki ēnā raruraru e Hinewai, ko te uru anō o te tahi kāwanatanga aroha ki tēnā hunga. Nō reira, ina anga pērā atu te titiro, nē, me wetewete pea tātou i tēnei parekuratanga o te rōpū mai rā anō ko ia te, te rōpū nui rawa e tautoko ana i te hunga rawakore. Nā, ko Reipa tērā. Ahakoa horakau te motu e mea ana e ko, ko tātou e noho nei he tohunga tōrangapū, ki au nei, whai mana ana ngā kōrero a tēnā, tēnā o tātou, nā te mea tātou e noho nei, tētahi tirohanga, ko te hinengaro tēnei o Te Tai Tokerau. Ko te hinengaro tēnei o Te Tai Tokerau. Nō reira, e tino hakarongo ana au ki ngā kōrero a tēnā, a tēnā. Hei āwhina i tāku whiriwhiri, me pēhea, ki hea ahau tautoko, hoatu ai taku tautoko a ngā tau e tū mai nei. He aha i pērā rawa ai te hinga, te hinganga o, o Reipa? Te hanga nei, wha, ko koe te mea uh, kaumātua i waenganui i a tātou, ki au nei, tēnei piri ki a Reipa, tēnā pa, kua mutu tera ao. Mm. Te piri ki a Reipa, kōrero anau anō nei he tohu ngā hau. Kōrero, kōrero, kōrero. E mau pōtae ana hau. He tohu mana. Tohu, taku tohu mātauranga. Uh, te pāti Reipa o tātou mātua Ai. i piri atu ki a rātou. I tērā wā, horakau he MMP. Ai. Mm. E rua noa iho ngā hōiho i roto i te rehini. Mm. Nā, ko Reipa e kawe ana i te Māori Ai. Uh, i mua. Ai. Koia i riro ai te pōti Ai. a te Māori i mua i riro ai i a Reipa. Ai. Kua mutu tērā ao. Ka mutu i tautokongia e ngā mea pēnei i a Rātana, Te Waipounamu, i tautokongia e ngā iwi o, e ngā rōpū Māori. Koia, ka mea atu Rātana, nei tā mātou pāti, ka āe te Māori. Nā, i tōna wā, ko Mana Motuhake tērā, me ērā tō ngā rōpū, engari i runga i te hanga o tēnei mea o te paremete, te kāwanatanga i roto i ngā tau, E kotahi anake te rōpū ka tū hei kāwanatanga, nē? Nā, i raro i tērā āhua, horakau tātou e whai wāhi atu ana. Nā, kia, ki tāku nei titiro, i ānei ko rerekē. Tēnā pea ko te puāwaitanga, tino puāwaitanga tēnei o tēnei mea o te mana o te, ā, kāwanatanga tokomaha. E kore anō pea e tū he kāwanatanga kotahi anake te rōpū. Ko kore e pērā te takoto o tēnei whenua i āianei nei. He, he, he huarahi kei konā. Ki au nei a Reipa e kore anō e piki ki tōna mōmona o ngā tau ko pahure. Ina huihuitia ngā rōpū e toru nei, Reipa, Rōpū Kākariki, Pāti Māori, Ko Reipa tērā 20 tau ki muri. Tahi ka wehewehe, nā te mea, nā, nā te aha, nā MMP, nā, ka wehewehe taua hunga. I a nei, ko ngā wehewehe, ngā wehewehenga e toru nei. Me pērā kē te titiro. Me mutu pea te pōhēhē o Reipa, e, he rōpū nui ia. E rua anake ngā rōpū nui ā ngā tau e tū mai nei. Me tīmata kē tana titiro, me whai hoa. Me titiro ki aua hoa, rite tonu te mana o aua hoa ki tōna mana. I mua atu i te pōtinga. Āe, mō ngā tau kei te heke mai tāku e kōrero nei. E tautoko ana au i tērā kōrero, tērā kōrero ki te whakaaro ake ki wētahi o ngā rohe pōti ki Tāmaki Makaurau, wētahi ko kite atu kua toa te kaitono Nahinara i runga anō i te mea ko ngā pōti i wehewehe ai i a, i te rōpū kākāriki, i a Reipa, mēnā kua tāpirihia wērā pōti ana kua toa ake i a Nahinara, koia i toa ai a Nahinara. Mehemea ko te tīmata tō tātou kōrero whakaaro anga mua, ko tētahi o ngā mea hei, hei, um, hei tino whakaaro ake, ko tēnei, tuatahi, torutoru noa iho tātou, horekau e nui ana ngā nama o ngā Māori. Tuarua, ko te Reipa i tēnei wā, engari ko te pāti e whakamana ana te Tiriti o Waitangi, taku whakapae i pēnei te kaha huri o ngā, o ngā pōti mō Nāhinara, nā te kite mai, hou, ko hanga whakahīhī mai ngā Māori nei, ko tū ki roto i ngā kaunihera, ko tū ki roto i ngā pākihi, ko tū, ko tū, ko kite, kua, um, kua whai hua wā tātou mahi. Kua whanake haere. Āe, e, ka mutu, ahakoa tō tātou kore, ngā wā katoa, me, me uh, rapu me pēhea, he kō atu te pai, engari kua kite te hunga, te hunga Pākehā, te hunga kaikiri, hou, e, te, e mehemea ka tuku tātou i ngā Māori nei kia pai tā rātou haere, ko aha tātou? Tēnā pea, ko tātou ka, ka heke ki raro. Tēnā pea ko te Māori ka mahi ngā mahi ki te Pākehā i mahi ngā Pākehā ki a mātou. Koia. Yeah, horekau anō tātou a... Yeah. Kei runga ngā iwi, kei hea yeah. Te kiwi. Kei a mātou, yeah. Kei roto i te whare karere. Well, i te, i te, i te haerenga mai ki Otiria, e noho oho ana ngā Pākehā raka i te mea hore rātou i patua e ngā Māori. Mm. Tuarua, he, he take i poua e ngā Māori o, o roto i te marae, i au, me te marama, he aha tā rātou hiahia kia mōhio. Kona rātou mihi ana, me he nei, he aha rai, haua, haua hoki. Nō reira, ko te roanga atu o taku hakaaro e pēnei ana, ngā rōpū e toru nei kei te taha Maui i runga i taua rārangi tōrangapū nei, nē? Maui kei tēnei pito, Matau kei tērā pito, ērā rōpū, mō ngā tau e heke mai nei, me mahi tahi. Ki te kore, kua kore tērā hunga me te, te, tērā momo hinengaro e uru ki te kāwanatanga a ngā tau e tū mai nei. Me mahi tahi. Kua kore kē a Reipa e tū i ānei ko ia anake, nui atu i ētahi katoa atu. Kāore. E ririta ana rātou i ānei, e nohinohi haere ana Reipa ki tāku titiro. 33 ngā mema paremata kua whiua, ngā mema o Reipa, kua mahi kore i ānei nā. 33. Nō reira, kaua e haka tāwhitiwhiti. Ki au nei me, me, me haka pātata ke rātou. Mm. Ki a rātou. Tautoko. Tautoko marika. Na pēnei me te Pāti Māori, taho, taku aroha e kōrero anō kei konei. No, pai. E tika ana, hoi anō, ki ahau nei, ka pēhea tātou a ngā marama e tū mai nei, ko wai ko te noho nei, marika nei hei kāwana, ahakoa ko wai, Me whakawhirinaki tonu tātou ki a tātou nei. E, te timunga o te tai, te paringa o te tai, ko konei tonu tātou. Mai anō, mai anō, nē. E, e whēke ana, ā, kia kōkiri tonu, kia whakakōkiri i ngā kaupapa katoa. Nō reira, ki ahau nei, ahakoa ko wai te kāwana, ko aua raruraru anō. Anō, kia mataara tātou, kia piri anō tātou ki a tātou, ana, ka whai oranga anō tātou. Engari ki tō whakapae, ko kaha tātou ki tēnā i āianei? Ko whai, ko whai wāhi kē tātou ki te haka koia tātou hinengaro ā-mahi nei, ā-reo nei, ā-tinana nei. Hei tāu, kua kaha tātou i tēnei wā? E ngarongaro haere ana wēnā tikanga te whakahuihui i a tātou. Ko Pukamata kē te wāhi e whakahuihui ana i a tātou i ēnei. Te marae ātea te marae nei. Koinā ka ngaro tēnei āhoranga te tinana ki te tinana, kanohi ki te kanohi ko ko. Ko reira tonu engari rā runga Pukamata, whai āhua raini. He nui nō te utu penihīni. Koro matua te mana nui i āianei. Āe, āe, āe. Hokona e hybrid. Kōkona. Oh, nē. Tesla Kia ora, kē. Tesla. Ko hau kē takamuri ana. Takurunga waiwai nei tana motoka au e hybrid. Ai. Te au ka rapurapu he aha kē te mea nei. Ka kite au, tae noa ka mōhio. Te, te hybrid. Nā te penehini nē, i mua, ngā motoka o mua, penehini hei whāngai i te mihini. Ka haere tō motoka. E ai nei, penehini hei whāngai i te pātiri. Ko te pātiri kē, e haka haere ana i te mihini. 100 kiromita, e, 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 e mea, e whitu rita. Uh, penehini, ko, 100 kiromita ki tapuke o te here. Mm. Oh, sure, marika. Ko reo whakapono kei tēnā waka te, te kaha i tō i taku moto, i taku waka. Tana. Kia whakatere i taku waka ki te moana. Tana waka o te moana. E, e, pono e. Nō reira, tukuna tō pōti ki te rōpū kakari. No. E kore taea tātou te mea, te, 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 te tukunga iho o tēnei pōtitanga te kōrero me te kore e, e haka puaki kōrero mō te Pāti Māori. Mm, Ki au nei... Te tai o ngā pāti nui, te Pāti Māori. Pāti Māori, ā, kokorohia tēnā nei. Kia ora tika o tātou kokorohia tēnā. Ka, ka, ka tika kē atu, ka tika kē atu tēnā kōrero a ngā rā, a ngā tau e heke mai nei ki taku titiro. Inā hoki ko te kōrero i puta nei, Ā, i hia te paiheneti, tamariki iho i te 40 tau, tātou Māori nei. Āe. Mm. Te nuinga. 70 paiheneti? Oh. Te nuinga, te nuinga. Mm, mm. E, e, Tata ana pea ki Iau, te iau nei, tata ana. taku, Mm. me Ka haere whakaaro te ana rapu te mō wera, nama, mō wera tatauranga. Āe. E nano ki au, ko te nuinga o tātou kei roto i te 25 ki te 14. Kei reira te puku o te ao Māori. Horekau kei ngā tamariki. Nō reira, ko rātou ngā, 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 te hunga pōti. E mōhio ana au i āianei nā e kore e whai hua i tēnei kāwanatanga. Tatari kia hoki ora mai a Reipa mā. Engari koinā tētahi o waku tino mahi i roto i ngā tau tata nei, ko te akiaki kia panoni i te turi kia hakai, kia pōti ngā rangatahi 16 tau tekaumātua. Whakaaehia ana kia haere ki te pakanga, nē? Make it 16 campaign. Āe, āe. Ka tautokohia ana e ahau. Kia ora. He awe ētahi atu tauira kia pēnā, kia āhei ai rātou te tuku i te pōti. E ana? Ehara rā tētahi tauira pēnei ka, ka, e āhei ana rātou te whiwhi raihana. Oh, āe, āe. 15 ināianei? Raihana. Raihana, haere ki te pakanga. Utu tāke, hakai kia ai. Engari kore hakai kia pōti. Nō reira, koina tētahi o aku tino mahi i roto i ngā kaunihera, he hakamana kia pōti. Kāore pēnā nei roto i tōku whare. Hakai ā-ture. Hakai ā-ture nei, hoi nō a mātua nei, a mātua nei nō. Ko wāku 16, kore kei ara i te ata. Nā rātou anō tēnā ture? Āe, nā rātou anō tēnā ture, nā tā parare hono haka haere me ngā mahi i te pō. Te mate kē ana, ne 40 rawa atu e pēnā tonu ana. E, e ngote tonu ana e, i ngā titi o māmā. Āe, mārika. Engari te Pāti Māori nei, nā John Tamihere hoki te kore. Ki tāku nei titiro, tērā reanga, nē? Tērā haka paparanga, kāore i tupu ake i roto i taua hinengaro i kōrero nei piri ki a Reipa. Ehara tērā i te taonga tuku iho ki a rātou. Rerekē tā rātou titiro ki te ao nei. Momo, he momo tangata anō te tangata Māori o tēnei rā. Nā te momo pen, te momo i a Tāmati mā nei, nē? Nā rerekē tā rātou titiro. E, e, nā te kura taiao i kōrero mai ki a au, hei tāna, super Māori. Āe. E tika ana tērā. Hui. E tika ana tērā. Te, te hanga nei, tēnā hunga e tupu ake ana, e tū Māori motuhake ana. Mm. Nā, ko te, uh, te mea, te tokomaha o ngā uh, māngai uh, pāti Māori, uh, kua tohua, ne? Mm. Ha, he tohu nui tēnā Āe. ki a tātou mō ngā tau kei te heke mai. Āe. Kui au i hakaaro ai, i mahara ana tātou i te wā i uru ai a, i oroko uru ai a Willie mā ki roto o Reipa. Tā rātou whiriwhiri nui i tērā wā, a ia ake. Āe. Ki tēhea rōpū ia noho ai. Mahara ana koe? Āe, āe. Nā, aru ana a te Pāti Māori a ia pau te kaha. Āe, koia. Nā, nāne hakatau ko Reipa kē hei moenga mōna. Āe. I runga i tana haka pono ka mate te Pāti Māori. Ki au nei, ko ia kē te mea kāpō ana. Tērā titiro he titiro mō te wā noiho. Nā te mea kua tīmata kē mai reira te huri haere o te ao Māori. I a nei e kite ana tātou i te mutunga mai o taua huritanga. Nā, ko Reipa, ki au nei a ngā tau e tū mai nei, tēnei haka paparanga hau e kōrero nei tātou, ka mahue a Reipa i a rātou, ka piri kē mai ki te kaupapa Māori e hāngai ana ki a, ki te, te āhua o te ao e tūmanako ana rātou mō rātou. E tupu mai ana tērā reanga kōhanga reo, kura kaupapa Māori. Nā, i roto i, nā, ko tātou pea wētahi. Um, kāhore tēnei reanga i te hiahia i ngā kongakonga. Ngā reanga o runga ake pea, ōku mātua, i, i waia haere ki tēnā, nē? I waia haere ki ngā kongakonga i ruruia ki ngā, ki te Māori. Ana, ko te Māori ka noho ki muri. Engari ka tae ki tēnei reanga, kāore e pērā ana. Ka, hei aha noa te kongakonga, ko mātou ka noho ki te tēpu. Homai noa mai te keke. Āe, te katoa. Me te kirīmi. Āe, pono. Tirohia a Hana Rawhiti Maipi Clark. Ko ia te pōtiki o ngā mema pāremata i āianei nā 21 tana kaumātua. Haramai. Tirohia ngā rārangi ingoa o te Pāti Māori, te nuinga, nō tō tātou whakatupuranga anō. Āe. Tō rā, tō rātou. Āe. Anga paura ana, nā te mea roto i ngā mahi katoa e anei, mahi Māori nei, e kite ana au ko anga mahue haere tāua. Ko te iwi nei e mihi mai ana mutu kau nō te mea, ā, ā, kua hakatahangia tāua. Āe, āe. Yeah. Kāhore. E kore. Kāhore, kāhore. E kore. Engari anō tēnā. Ā, engari tika o kōrero, me mihi tātou ki te Pāti Māori. Ātea te iti o ngā moni i riro ki a rātou ki te whakahaere i tā rātou kaupapa, patipati pōti, i pai ngā kōrero i puta, nui te hunga i tīmata ki te aru, ki te whai i a rātou. Ā, me te tika hoki ngā kōrero o tāua, o tātou tungāne rā, a Teeps me Eru, ko te mea nui, ko te whakapono o te Māori ki a ia anō. Koia. Nā, kite ana tātou i roto i te Pāti Māori, Yeah. te kaha whakapono te Māori ki a ia anō. Aye. He, he, he ataahua tēnā, me taku hari. I āianei na, kua whātūru, hei ngā wiki tata nei nā ka kautehia ngā pōti motuhake, tēnā pea ka whakawhiwhi ki a rātou e rua anō tūru. Aye. Pērā rawa te tata. Mm. Ko te tūru o te kāinga nei, tēnā pea ka whakawhiwhi ki a Whaea Meno. He mea hou rawa atu. He mea, he pai tēnei hei, he mea hakaoho i a Reipa. Āe. Ka mutu, i Tāmaki, he roa te wā ko Tas i mua i a, i mua i a Peeni. Hanga 200 nei. Nā, nō te, te otinga, mutunga o te pō, katahi ana ka huri, ka riro ko, ko Peeni ki mua. Ka pēhea rānei ki ngā pōti kei te haere mai. Me taku mihi hoki ki ngā mea kua hauatu, a Huhana, tētahi, kua hauatu i roto i te Pāti Kākarike, āe. He māngai anō tēnā mō Te Tai Tokerau. Pai. Ai, ko taku, mana koe te, te Ka pai ia hei māngai tātā i te kāwanatanga. Kia tūpato e, e te pirimia ōu. Ka hana tō haka te werowero i a Wairaini, ne? Ahakoa ko wai. Mana koe tētahi o aku whakarongo atu i a ia, i te mea ko ia tētahi o a mātou kaikōkiri i ngā kerēme. Ka rongo au i a ia e taki haere ana i wana kōrero i runga pukamata i ngā hui, i ngā hui tama e ia ki wā mātou hui, me taku whakaaro, tērā te wāhi tika ki te ako me pēhea te kōrero haere mā roto i te taraipiunara. Pukamata. Taraipiunara. Taraipiunara. Tana mōhio, man. Tana mōhio te whakatakoto i wana kōrero. Āe. Nē. Nā, nā, mahara nau tētahi waka huia, ko koe te kaupapa. Ko wai? Oh, kia Koe, ora. ko koe tonu. Oh, mō te aha rānei? Ā, e hia rānei ngā tau ki muri ka kitea i a koe i runga i te, i runga i a waka huia, tū ana koe i mua i te hākāta. Ā. Nā, mihi ana koe ki a koe anō. He mea, he mea, he tāua nei. He momo. Pēnei nā, pēnei nā. He ātaahua koe. Nā, pērā o koro, ki au nei, koe tērā ko te wairua kei runga i tērā rōpū e kōrero nei a Hinewai. Kāore e huna ana i tōna Māoritanga. Tika. He mea pīataata tēnā ki tāku titiro, nē. E, mō tātou, ko, hei tāku, pouri ana hau, maumau a Nanaia mā. Āe. Maumau rawa atu. Haere mai rātou ki roto i te Pāti Māori, kia Māori ai. Āe, mai rānō nē. Mai rānō koe tērā ko te tūmanako, ko te Pāti Māori rānei, ko te aha atu, atu rānei, engari he waka, kotahi mō ō tātou huānga kei roto i ngā mahi kāwanatanga mai nē. Kia mahi tahi ai rātou ki a rātou anō. Hey, anyway, Pēhea atu te ataahua? Me whaketau te kōrero i muri i tērā. I au, ka haere au, ka tono me au. Ka haere Hei ā te kāwanatanga hou. Kia ora. Ko reo mōku e. Kahurangi. No, ka haere au, ka tono me au e te, uh, te rōpū Mangukaha. Oh. Kia haere ki te kōrero tahi ki a rātou, cause Hei mema. Rātou, tā rātou whare, ko tā rātou whare, ko tā rātou hiahia, kia haere, uh, kia taru kore, you know, kia, kia drug free. Ai. Ka tono i au te haere te kōrero te kauwhau ki a rātou. Mm, mm, mm. Anyway, ka tae atu au me taku kore mōhio me ārania kona, moki mai ngā iwi nei, and i reira ngā pirihimana, i reira. Moke aha. No, ko mutu kē tērā, ko, kore kē tērā, kore kē mai au. Um, nā, i roto i tērā, mm. mea te au, ko tētahi o ngā raruraru, ka piri nei koutou, ā, Māori nei, mangu kaha nei, mm. Ki a e ta Himi Henare ko te kaha mangu, engari ka piri nei, piri nei koutou, ki a koutou i runga i te whakaaro nui o te whanaungatanga, ahakoa horekau whanaungatanga. Engari hei whakarerekē atu, kia rongo e koutou ko te mana Māori te mea nui, horekau ko te mangu, ko te aha noa, ko te mana Māori. Kia taea e koe Te whakarerekē i ō whakaaro, ka pērā. Haere koe i te ata, tū koe i mua atu tō mea whakaata, kōrero koe, tēnā koe, kia ora Māori, he Māori ahau. Ā, ka roa, kia ora Māori, he ātaahua koe. Kia mārama ai, kia tīmata ai te whakahoki mai i tēnā mea piatata, te mea whakamīharo o tō tū Māori. Āe, o tō tuakiri. Ē, tō tuakiri, āe. Tikanga pai tēnā yeah. kōrero ki ngā kura, ne? So ka mea rātou kia haere atu au e kaikōrero mō tā rātou National Convention. Engari anō tēnā. I whai koti koe i tō Prehetini. Well, te nuinga ko ku blooming whanaunga. E, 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 tātou, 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 tātou. Wena, i a koe e koro ana mō te, te hunga kua waho rā i te, te Pāti Māori, kia piri mai rātou ki te Pāti Māori. Kāore au e tautoko ana i taua whakaaro. Āe, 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 āe. Me, pēnā ko te whakaaro tātou kia meka. Māori ki ia pāti, nō reira, ahakoa ko wai ka tū hei kāwanatanga, ko mōhio ka tū anō te Māori. He Māori anō ko roto i tēnā rōpū, nē. Mehemea ka tū, me pēhea e ora ai? He maha, he maha ngā Māori kua hinga i te hau te tahi, haere te mahi ki roto i ngā wāhanga Pākehā, kia Māori mai ai. Rongo au te mate. Ka mutu te, te kawanatanga kua, kua hinga nei o tātou tangata Māori mm. kia roto i ngā tūranga kāwanatanga o ngā tau kua pahure. E tautoko ana koutou ki au nei me haka moemiti rawa atu tātou ki ērā tangata. Āe, mm. i māia. Mō te pahoretanga o rātou tuara ki te waha. Kia ora. I te ao Māori mō te wā roa. Āe. I, I runga i te mōhio, tēnā pea koe tēnei ko te utu a tōna wā, ko tāu i kōrero mai ināianei nei. Tika. E, ko tētahi hakahē i puta nā Kingi pea i ngā wiki kua pahure nei, haere i te mea nāna anake e maha ngā tangata e, e hakaaro pēnei ana, tēnā pea i horo rawa tā rātou pai i te ao Māori ki mua, engari ki au nei kāore he hē o tērā. E, i te wā e white ana ta rā, mahia te mahi. Tika, marika. Nā, he pērā pea te tū o te ao Māori, ia 10 tau, ka puare te kuaha. Nā, ina āta haere tātou, ā, tēnā pea he iti noa iho te whiwhinga i, i te kapinga anōtanga o taua kuaha, i muri mai. Nō reira, ki au nei, me mihi nui. ki tērā iwi, ki a Nanaia mā, ki a Willie mā, Kia ora. mō tā rātou pīkau i a tātou hakatutuki i ngā moemoeā o te ao Māori, ka hia nei ngā tau. He tino maumau rawa atu mehemea ka hakamutumutungia rātou ki ā rātou mahi. E kaua rātou e warewaretia, kore taea te kōrero. Ka tuhia ki te pōpoka, ka maharatia ki te hinengaro, ka mau ki te mahara a ngā tau maha e heke mai nei, mate noa, he mahi nui. Nā rātou i para te huarahi. Ko tāku e kōrero nei, ko tērā ao, tēnā pea ko Torengi kē te rā, o tērā momo ao e rua ngā rōpū nunui. Mehemea ka aru tonu ahau i taku hakaaro mō ngā pāti a ngā rōpū nonohi nei, titiro, ko te Pāti Māori tēnei kōrero nei tātou, kake haere ana te tokomaha, mehemea he tika tonu tērā ngā tau heke mai nei, ka mōmona haere taua rōpū, ka pakari haere. Tāpiri atu ki a rātou ko te rōpū kākāriki. I puta nei te kōrero i runga i a Nā Wai Teka i ngā wiki kua pahure nei, E rahi haere ana hoki tērā rōpū. Nā, rātou tokotoru. Ko wai e mōhio, ko tētahi kōrero a te hunga tohunga nei e mea ana tēnā pea 10 tau o te iwi nei e noho ana ki te koraha i muri i tēnei, tēnei pōtitanga. Ki au nei, i runga i te tupu haere o ēnā rōpū e toru, mehemea ka hakahōhō rātou, ā tōna wā ka rahi ake. Nā te mea tupu haere ana ngā rōpū nei, Kākariki, te rōpū Māori. He oranga kei kona. He aha te take ko ahau anake e kōrero, kōrero ana mō te mea nei? No, no, e, e tika ana tā te mea, te nuinga o wā rātou tikanga hanga ōrite ana, he tautoko pou te kai i te Māori, otirā, o te katoa me te oranga o tō tātou taiao. Te Pāti Māori e kōrero pēnā ana, te Pāti Kākāriki. Kua tae takaware māu ki te hui. I hea kē koe? Taku aroha. Oh, tika ana tō kōrero. Kei pōhēhē. He tino toa. I āianei na ki a Nahinara, kotahi noa iho te tūru kua tū rātou hei Kāwanatanga i tēnei wā nei. Tika tonu. Ehara i te mea kua he, he, he tino toa tēnei. Ka toa rawa nei. Nā, kua pai, ko te pai, ana, tupu ana wēnei wāhi pāti o tātou, ko Act anō tērā, ko rahi, kua nui anō te rahi. E toru anō pōtitanga ki muri, ko David Seymour Nahina, kotahi noa iho te mema mō ACT, o Rodney Hide. Rodney Hide. Nā, i āianei nā, what, e hia, 10, kore atu te 10. Iwa, iwa, E iwa. i tēnei wā, e iwa, kua uru atu. Tā, i roto i tēnā, um, Kei ngā rōpū nonohi nei te, te ora me te mate i a. Ai. Ai. Engari i aku kōrero ana, e, e, e rongonau i au e hanga ongaonga ana, i roto i tēnā, Kia tae ki tērā, ka tahi anō ngā iwi nei ka hiahia kia Māori mai wā rātou whakaaro. Ka hakapiria te haka tata mai ki te iwi Māori, he maha ngā tau kua pahure i taea e rātou te whakahoahoa mai, te whakapatipati mai i te Māori, and kīhai rātou i mai. Ko rite koe ki te Tari Māori o mua rā. He nui wana takahi i te Māori. Nā, i tōna wā, ka hau atu e rangatira hau, nā, ka pēnei te kōrero a taua rangatira, āe, tika ana, ko te Māori Affairs hoki, āpōpō, he rā anō. He rā anō āpōpō. He rā anō. Me, me pēnei pea te titiro, nā te mea a Reipa, a Te Rōpū Kākāriki hoki, e tautoko ana, e aroha ana ki te iwi Māori, te hanga nei. Āe. Te hanga nei. Engari i te mea e ka hakarite rātou i ō tātou tūmanako katoa, engari he aroha kei konā. Tēnā pea mehemea ka mahi tahi, ka hono tahi ngā rōpū nei, kaua rātou e hakakotahi e kotahi te ingoa hei tuitui i a rātou katoa. Ka tū motuhake tonu rātou, engari ka mahi tahi. Ka mutu, ko Reipa rāua ko Te Rōpū Kākāriki, mā rāua te Pāti Māori e tautoko, mā te Rōpū Māori te Māori e kōrero. Āe. Hei kanohi, hei reo. E taea ana. Āe. Nā, ko te kōrero a Moko, kotahi noa iho te tūru e te, te nui atu o, āe, te rerekē o ngā rōpū e rua nei. Nā, mehemea he, he, he pono te tupu haere o ngā rōpū nei, tēnā pea, e, a tērā atu pōtitanga, e kore e tae rawa ki te 10 tau, ka huri anō te tai. Engari, nā kore rātou e mahi tahi, Ā, ko Nāhinara tō tātou matua mō te hia nei te roa. E mataku ana ahau, o tētahi mea tino hiahia nau, kia kotahi tū manahe tēnei kāwanatanga e noho ana ki tērā tūru. Hiahia nau kia tiko ki te waka, tahuri, nā, ka hau mai ko, ka hoki mai anō ko ā, ngā pāti e aroha ana ki te iwi Māori, e aroha ana ki tēnei motu, engari e aroha ana hoki ki te taiao. Ā, āhua unpopular opinion tēnei, engari ko ahau tētahi e whakapono ana. Ehara tātou te tangata i te mea nui o tēnei ao, ko te taiao kē. Ko, ko te taiao ko ngā atua, nē. Me me tātou titiro ana ki te taiao ko ngā uri tēnā o ngā atua, nā, ko tātou te tangata kei raro iho. Tēnei pāti, o wēnei, tēnei kāwanatanga hou nei, horekau he aronga, he aroha kotahi ki te taiao. Ko ngā tirohanga katoa, ko te tirohanga Ki ngā pō, ki ngā moni ka riro ki te tangata i Pūtea, tēnei wā pūtea. tonu nei. Hōrekau he aronga ki te ao ka waihotia ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna. Koia tērā hoki ko tētahi o ngā mea e, ma, e whakamataku ana i ahau, ko te, ko ngā momo ture ka hau mai, ka whakakahoringia hoki um, i a rātou noho ana ki ngā tūru mana nui. Tēnā koe, ngā kōrero ino. Ko taku matekite nui tēnei, e hakapae ana au i muri, i roto i te tekau tau e tū mai nei, e, ka ikeike kē atu te rōpū kākariki i a Reipa. Taku poropiti tēnei. I te aha ai, ki au nei koe tērā ko te take nui kei mua i te aroaro o te ao katoa, ko ngā aituā kua pā mai ki tēnei ao i ngā wā tata, tata nei, Kia ora. ā, ā, ā ngā tau kei te heke mai, ka kino kē atu. Kua hakapae ana au ko reira huri ai te nuinga o te iwi ki te tautoko i te rōpū koia tērā ko tana kaupapa. Ko Poutata te wā. I a tātou e kōrero nei mō Nāhinara, poto nei te kōrero mō Nāhinara. Kaua. Kaua pea tātou e hakapoko kōhua i a Nāhinara. Ahau nei kore rawa. Oh, kia ora. Kia ora e te mea. Kōrero huna kei kona. Oh. Well, tau, māku tāku e, e tuku, uh, ka mutu mā, māu e hako hoki, ne? I pēnā ai taku, i pēnā ai taku kōrero moko nā te mea, ko te kōrero a ACT, kia tū tētahi uiui i te motu mō te Tiriti o Waitangi, ne? Me tana tūmanako i muri i tērā, ko te tokomaha, Hihia ana ki te haka kore i te Tiriti i roto i te ture. Ka, ka pai. Nā, ko Nāhinara i tēnei wā kāore e tautoko ana. Nē? Nō reira, i runga i taua rārangi, a Nāhinara kāore anō i neke noa ki te pito matau rawa o taua rārangi. Kei waenganui tonu. I mōhio nō rātou ka tū te puehu ki te pena. Ā, engari e tata, hanga tata tonu ana ki waenganui. Ko ia e haka ana, me hakahoho tonu tātou ki a rātou. Kei. Kei aha? Kei pērā me Merika. I mua, e pātata ana ngā rōpū o Merika rānei, kātahi ka wehe. E, inā noa atu te tawhiti, tētahi, tētahi. He aha te mutunga mai? Nā, ko te āhua o Merika e tū rā ianei, ko Donald Trump te tukunga iho. Mehemea ka pērā hoki tātou, ka pei tātou i taua rōpū, i, i a Nāhinara, Kei waenganui tata nei, ina peia e tātou, ka neke haere atu ki taua pito matau rawa a ngā tau kei te heke mai. Nā, ko reira puta ai ngā mea tino taimaha rawa atu mō tātou mō te Māori. Hoi nō. Oh, ngenge ana au, kei anake ngā whakaaro i tēnei pō. Moko homai tētahi. Tautoko ana. Taonga. Ka, well, tō tāona i kura, I whakawhiwhi te pūtea ki hakahau i ngā karaehe i a Nāhinara, i taua kāwanatanga. E, ka, ka whai tonu i ngā hua i tēnei kāwanatanga. Ko te, koina e mataku ana au ki a act, ki tērā taha me ngā kōrero mataku kei tērā taha, engari e mōhio ana he, tēnā pea ka ora tātou i a Nāhinara me ngā mea ka hakahēngia e rātou i roto i tēnei wā o te noho tahi Me wera atu o ngā pāti ki te mea, ok, me aha tātou i roto i ngā tau e toru nei? Ā, ko te tūmanako nui ka mōhio a tēnei Pirimia hou i a Christopher Luxon, oh, me kawe e whai i taua huarahi. He mea, ki te noho pūmau ia ki wana kōrero i te pō pōti, e hiahia ana ia kia kotahi i a tātou, ū, mā te whaiwhai i wera o ngā momo kaupapa. Kaikiri, he mea wehewehe kē tērā i a tātou, nō reira, me tūpato. Engari, e tautoko ana au i wō kōrero, me noho tata tonu tātou ki ana hinara. Ngā pai. Me, me mutu i runga i te tautokohia o taku kōrero. Kia ātia, tēnā koutou e te motu, ahakoa pēhea e tau anō oke i roto i ngā take tōrangapū nei, ko, ko Nāhinara rānei, ko Reipa rānei, ko wai atu rānei, haere koe ki mua i tō hakaata, tū atu koe ki reira, menemene ki a koe anō, kī ake he ātaahua koe. Oti atu ki kona. Hoki mai anō te rawaki. Kia ora huhui mai anō tātou.